Oldu oğlum. Ne de öyle oluyor. Bir Ben sürekli bana bir yerden patlıyor. Attım kanka ben Sunay'ı. Atma bak atma. Kanka kapasın mikrofonu. Baksana kanka. Biz burada oyun oynuyoruz Ahmet'le. Kayo saksı. Evet, çok mu ses geliyor sanki? Nasıl? Oğlum Rocket League duyamıyorum. Biliyor bayağı ya. Kanka abart biraz daha. Vallahi Ben duyamıyorum. şimdi Base açıyorum Açtım yeniden. kayıt.